Hola, bienvenidos. Mi nombre es Carla y esta es la tercera parte del juego de sonido de animales. Como ven, estamos trabajando en NetBeans versión 8.1 y en el video pasado ya tenemos nuestra carpeta que se llama Animales Sonidos y dentro de ella tenemos nuestras imágenes y nuestros sonidos. Y también tenemos nuestro paquete donde tenemos nuestro form, donde ahorita lo tenemos de esta manera. Están nuestros animales con sus... están los animales en los labels y cada label tiene el nombre del animal para tener un mejor control más adelante. Bien, pues una cosa que se me había olvidado es que tenemos que opacar el label. Entonces nos vamos a ir a sus propiedades y vamos a seleccionar opacar con cada una de ellas. Un dinosaurio, la vaquita, el gallo, la víbora también, el lobo, no recuerdo si el gato también, no estaba el gato, el lobo ya, ¿verdad? El pájaro, el mono, cerdito y finalmente el perro. Asegúrense que todos están seleccionados. El gallo creo que ya. Y la viborita no me acuerdo, pero creo que también. Listo. Y pues asegúrense de guardar. Y ahora sí nos vamos a Design. Y bien, a mí me gusta eliminar los comentarios que dan por default. No nos afecta, pero pues se ve que hay mucho código y entonces es para tener un mejor control. Ustedes pueden dejarlo, no pasa nada. Y bien, ahí vamos a importar. Empezamos con import java.io.file item string punto y coma. Seguimos con import java.io exception punto y coma import soon audio player punto y coma. Audio player. Bien, y finalmente una igualita que es import soon.audio stream. La seleccionamos y punto y coma. Bien, y guardamos. Ahora nos vamos debajo de aquí, vamos a crear una variable con cadena vacía. Va a ser un string, sonido, es igual a comillas, comillas, punto y coma. Y vamos a crear nuestro método escuchar. De abajo va a ser public void escuchar paréntesis string sonido. Lo ocuparemos más adelante este siguiente método.
abrimos llavecitas. Y pues lo que vamos a hacer es crear un try dentro de nuestro método. Una disculpa por el sonido que se escucha. Ponemos try, abrimos llave y empezamos con fill input stream in. Recuerden que eso es una variable y ustedes pueden ponerle el nombre que ustedes quieran. Es igual a new fill input stream. Seleccionamos y dentro de ello ponemos sonido, que es la que creamos, punto y coma. Seguimos con audio stream. Igual lo pueden poner el nombre que ustedes quieran. Audio igual a new audio stream. Y pues ahí vamos a ponerle int. Punto y coma. Audio stream in. Y finalmente audio player punto player punto start y dentro de los paréntesis audio. Cerramos y pues ponemos nuestro catch. Dentro de nuestro catch, nuestra excepción. Cerramos. Bueno, abrimos y cerramos. Abrimos y cerramos. Finalmente cerramos. Nos falta uno. A ver. Abrimos nuestro try. Catch. Bien, nada más así. Guardamos. Ahora nos vamos a ir a Design. Y ahora por nuestra imagen vamos a poner clic derecho, Events. Aquí mouse. Como ven tenemos diferentes eventos. Este es cuando des clic, este es Entered cuando pases. Listo. Y aquí tenemos LBL caballo, que es la de caballo. Y pues como verán, cada una tiene su evento. Entonces aquí lo que vamos a hacer es llamar nuestro evento escuchar que habíamos creado. Sonido es igual. Aquí vamos a poner la ruta. Ahorita la ponemos. Y vamos a poner escuchar. Y vamos a ponerle sonido, punto y coma. Aquí la ruta pues es SRC, diagonal, diagonal. La carpeta que se llama carpe sonidos. Y el nombre de nuestro, el nombre de nuestro
A ver, es así. src, nuestra carpeta, pero en este caso no es nuestra carpeta se llama sonidos animales. Sonidos animales. Y pues este es caballo, entonces se tiene que llevar caballo. Asegúrense que caballo, listo. Mayúsculas y minúsculas. Y pues, ¿les parece si lo probamos? Si funciona este, así va a ser para todos los demás. Y pues prácticamente hemos terminado. Vean que sí no lo da. Bien, entonces vamos a hacer lo mismo con los demás. Nada más vamos a copiar este. Nos vamos a ir a Design. Vamos con Águila. Recuerden, nos fuimos a Eventos, Mouse Errant. Y aquí pegamos. Y nada más le cambiamos. Ya no es caballo. Ahora es águila. Guardan y así van sucesivamente con los demás. Event, mouse Errant. Aquí pegan. Y aquí es dinosaurio. Listo. Design. Events. Mouse Errant. Recuerden que este es de vaca. No sé si así esté escrito bien. Listo. Este es mouse Errant. Gato. Ya nos faltan poquitos. Event. Mouse Errant. Gallo. Víbora. Guardan. Como verán, es prácticamente lo mismo para todo. Les dije que ya haciendo uno, ya lo demás era muy fácil porque nada más es copiar y pegar. Aquí es pájaro. Aquí es mono. Cerdo.
Y finalmente perro. Listo. Ahora ya estamos listos para probar. Bien, cuando pasemos tiene que sonar. Como verán, si funciona. Y bien, si pasan por todos, vean todo lo que se hace. Bueno, hasta aquí fue nuestro video de sonido de animales. Espero le hayan entendido y también hayan tenido éxito con su aplicación. Y cualquier duda, recuerden escribirla y nos vemos en la próxima.